dédé wòyí o. Ṣàlàyé oríṣiríṣi oúnjẹ ilẹ̀ wa àti bí a ṣe ń sè wọ́n. Ní báyìí, àmàlà ni a fẹ́ ṣe àlàyé bí wọ́n ṣe ń ṣe. Àwọn kan á máa pè ní ọkà, àwọn kan á sì tún máa pè ní àmàlà. Ọkà tàbí àmàlà pín sí oríṣi méjì. A ní láfún, a sì ní àmàlà dúdú tí wọ́n tún máa ń pè ní egbodò. Tí a bá fẹ́ ṣe àmàlà, a ó kọ́kọ́ ra èlùbọ́, a ó gbé lọ ilé ẹ̀rọ tí wọ́n ó sọ di ìyẹ̀fun, yóò kúnná. Lẹ́yìn èyí, a ó kó gbogbo àwọn èlò tí a ó fi sè é. Lára wọn ni apẹ ìdáná, ọmọrogùn, omi àti ìyẹ̀fun, ìyẹn èlùbọ́ tí mo ti kọ́kọ́ sọ síwájú. Tí gbogbo rẹ̀ bá ti wà ní àrọ́wọ́tó tàbí yàrá ìdáná wa, a lè lo iná igi, a sì lè lo iná gáàsì tàbí iná stóòfù. Tí gbogbo ẹ̀ bá ti wà ní sẹpẹ́, ìmọ́tótó là á kọ́kọ́ ṣe nípa fífi omi fọ ọwọ́ wa, kí a sì rí i pé gbogbo ohun èlò tí a fẹ́ lò ó mọ́ tónítóní. Lẹ́yìn èyí, a á gbé omi kaná. A gbé omi kaná fúngbà díẹ̀ tí ó fi hó. Ihò rẹ̀ á ti rí, a máa gbọ́ létí, a sì rí lójú pé omi ti hó. Lẹ́yìn èyí, a á da omi díẹ̀ lára eléyìí tó ti gbóná, a á bù sọ́tọ̀. Òun náà tún fi máa ń pa á lówe pé dámi dámi dámi, omi kì í tán nílé alámọ̀là. Lẹ́yìn èyí tá a bá ti ṣe bí mo ṣe ní ká ṣe, a ó wá mú ìyẹ̀fun, a ó dà á sínú omi tó ti hó. A ó mú ọmọrogùn, a máa fi rò ó papọ̀ ní sísẹ̀ǹtẹ̀lé, a ní dáwọ́ dúró torí kó má baà dé kókó. Lẹ́yìn tá a bá ti rò ó tó ti tẹ́ wa lọ́rùn dáadáa, a ó gbé léná. Omi tá a ti dá tẹ́lẹ̀ tí mo sọ síwájú, a ó dà á sínú rẹ̀, a ó dè pa kí ó fi lè jiná dáadáa. Lẹ́yìn ìṣẹ́jú díẹ̀, a ó padà sí i, a ó mú ọmọrogùn wa, a ó tún fi rò ó dáadáa tí ó fi parapọ̀. Àmàlà bá délẹ̀, ìgbákọ̀ la á wá fi kọ́ sí bó bá ṣe wù wá, bá a bá ṣe lè jẹ́ sí ni. A ó kọ́ yálà sínú abọ́ tàbí inú ọ̀rá. Lẹ́yìn èyí, àmàlà jẹ́ oúnjẹ tó ṣe pàtàkì gan nílẹ̀ Yorùbá, tó sì jẹyọ nínú orin tí wọ́n fi máa ń dọ̀wẹ́kẹ̀ pé iyán lóúnjẹ, ọkà lóògùn, àìrárá là á jẹ̀kọ, kẹ́nu má dilẹ̀ ní ti gúgúrú. Ẹ rí i pé inú orin tí mo kọ nísìnyí, àmàlà jẹ́ ẹlẹ́ẹ̀kejì tí Yorùbá rí gẹ́gẹ́ bí oògùn tó ṣara lóore. Oríṣiríṣi ọbẹ̀ la lè fi jẹ àmàlà tí a bá ti rò ó tán. Yálà ẹ̀fọ́ ni, ẹ̀gúsí, ewédú. Tá a bá tiẹ̀ wá jàjà rí àbùlà, tìrín ni ó máa lọ lọ́nà ọ̀fun. Àmàlà ń ṣe iṣẹ́ tó pọ̀ ní àgọ́ ara. Jíjẹ àmàlà á máa jẹ́ kí ara wa jọ̀lọ̀, kí ara wa máa dán. Bẹ́ẹ̀ náà sì ni ó ń fún irun wa ní ìlera tó pé. Àmàlà jẹ́ oúnjẹ tó jẹ́ wípé tá a bá ń jẹ, a máa jẹ́ kójú rìnà kedere. Bẹ́ẹ̀ náà sì ni bá a bá ń jẹ àmàlà, a ní tètè gbó, a darúgbó gọ̀jọ́gọ̀jọ́. Àmàlà tún wúlò gan fún ẹni tó bá ní ìtọ̀ ṣúgà. Bẹ́ẹ̀ náà sì ni bá a bá ń jẹ àmàlà, a máa jẹ́ kí oúnjẹ ó tètè dà lára èèyàn. Àmàlà máa ń ró wa ní agbára láti lè kojú àìsàn ní àgọ́ ara wa. Ẹni tó bá lómi lára tẹ́lẹ̀ tó bá fẹ́ jò, àmàlà jẹ́ oúnjẹ pàtàkì tí irú ẹni yẹn gbọ́dọ̀ máa jẹ láti lè jò àbí láti lè dín bí wọ́n ti sanra kù.
àmàlà ń fúnyàn ní fáítámì C àti bẹ́ẹ̀ bẹ́ẹ̀ lọ. Tá a bá ti ro àmàlà tán, ọbẹ̀ tí mo ti sọ, eléyìí tó bá wù wá tó tẹ́ wa lọ́rùn là á lò tá a fi jẹ. Bí mo ṣe ń sọ ọ́ lọ, oúnjẹ abínibí, oúnjẹ ilẹ̀ wa ni àmàlà. Àwọn kan sọ pé Ṣàngó ló ní àmàlà, àwọn kan tún sọ pé ìlú ló ní àmàlà, pàápàá jùlọ Ọ̀yọ́ ilé. Àti Ṣàngó o àti Ọ̀yọ́ o, Yorùbá ni gbogbo wọn. Fún ìdí èyí, Yorùbá ló ní àmàlà. Àmàlà jẹ́ oúnjẹ ilẹ̀ wa. Ẹ tún kú ojú lọ́nà nígbà tá a tún máa ṣàlàyé oúnjẹ míì tó jẹ́ oúnjẹ ilẹ̀ wa. Kó tó dìgbà náà, ká fi re pàdé o. Ẹ rí pé ẹ láìkì, kẹ́ ẹ share, kẹ́ ẹ dẹ̀ subscribe sórí YouTube channel wa. Ó dìgbà kan náà.